ni chu. I vangpha uve na, Pathen thangvah in umhen lang. Hiche scientist hon akholdoh joulou, Pathen loupina le gimnei chu akholpha joulou, bang sipa bang sutdoh jou mong mong lou. Hiche Pathen hin chun, hiche pa hi na kidang atoh a, tuna eiho amu le jai pan ahitai. Hiche anatoh thil kidang hi tua seh hilou. Hiche sanga gimnei jo le kidang jo jo jong anabol nalai ding kinem uve, Pathen thangvah in umhen. Hia chu na kidang e tila kasah thei ding ahi na. Christmas ni jong le na. Christian Orthodox Evangelical Church kiti ho. Hiche ho direct sei a man kiti. Hia chu adang dang sei tamtah le tunia Pathen amatah in adihchat ni isei peh uva aja le amang thei te hi kei vang kakisah chu mong mong ahi na. Chu lou ti. Chu lou chu. Asa mong mong e. Chonna le kahatna leinoi tuinoi a jong eihuhhing. Huipi le tuipi jong lingpi kihou seng jong aboncha potang thei pa. Kakisel songpi kakisonna le kahatna leinoi tuinoi a jong eihuhhing. Huipi le tuipi jong lingpi kihou seng jong aboncha potang thei pa. Chihgil na sangpen nei, hetgil na sangpen nei, bit chimi them